Kaluguran magabata, gigasal pantayanan, imbong pamibiyat-biyatan tamo, aranasan tanay kewalan. Mekan kewalan tanang pera, kewalan kang cellphone, kewalan kang lapis o ballpen, gamit balik o gamit eskwela. Nung maulagayang may namabagi, ame wala ka, panintunan me, at gawa kang paralan para akit me. Nung wala yung ulagayang bagi, ame wala ka, mekan paboren mo nemo. Ng Ebanghelyo tamong ini, payabot na kaya katamo, ing balang metong kaya katamo, maulagaya king Diyos. At uling anak na katamo ning Diyos, potang may wala tao, king poder ning lugod na, gawayang paralan, bangabalik na katamo. At din tamong sakramento ning kumbisan. The sacrament of penance is the sacrament of God's love. So that nung may kamali tamo at may wala tamo, king poder ning lugod ning Diyos, we can always go back to the heart of God through the sacrament of penance. We were created in the heart of God. Nabotang mawawala tamo, pantuna na katamo, at buri na katamo ibalik king kayang lulod. My dear friends, si tamong kapampangan at din tamong team song. Itang atin ko pong sing-sing, metong iyang timpukan, ang anake iti, kangindong pibatan. Sanggang keng sinino, ing metong akaban, may walaya iti, eko pangalaya. Ing sukal ning lugbo, susuktul king batawa. Dinumang may nakit, king sing-sing kong mana, kalulong puso ko, manginuya kaya. So yung kiratamong kapampangan team song, as naneng kasanting. Then may asawa, mapalyarin may walang sing-sing mo, baka sa limang pasibayong sing-sing. Pero baluyo mas makalungkot, nung may wala ning yung katapatan, kinguli ning kataksilan. O itay mas makalungkot, nung may wala ing manyaman na pamiyutos, at katapatan na rin may asawa, huli ning kataksilan ning metong karela. Yung pong Ebanghelyo tamong ini, babiyan o rin at lung may bating. Ing may bating at tupa, ing may bating metong kareng apulong kwaltang pilak, ang buwing may bating ayanak. Di na tayo kong pansin ini, ining metong akwaltang pilak ang may bating. At yung metong mababayi, at yung apulong kwaltang pilak, kay batingan niyang metong kareti, na inggewanan ng babayi, minyindi ang sulu, at pelisanin mabilo ka balik, at panintunanin miya masamas, ining may bating ang metong akwaltang pilak, hanggang ene akit. Tutong makapagtaka, ining gagawa na ng babayang Israelita, manyindi ang sulu. Uling king dalungdong, demin kwaltang pilak, hikislap-lap. Palisani ing mabilo ka balik, o tadugo ka laksing yan. As nanay mong kasanting ining imagery, even in the dark, we have the light of hope. Hikislap tamo, busan ning dalungdong, potang mabiyat tamo kapanayan, king lugod ning Diyos. Kakalaksing ang kwantang pilak, alam patulog, pakalaksingan ang tamo ng konsyensya tamo, bang magbalik tamo pusang loob, kingapong Ginoo. Tanda ng tamo, ining babayang kiwalan, iyang manintun. Nalarawan na ikakatamo yung Diyos sa manintun king tao. Potang may kakasala tamo, it's not us looking for God,
It is God who is looking for us. God will find us. Kaluban na po nitang may mga prostitute, ang may utang kanaku. Father, will I ever find God with all my sins? Agagawan ko bilang may mga prostitute. At sabi ko kaya ng prostitute, you will not find God. God will find you. Uling ni panintunanan na ka. At nung magdulape pa yung puso mo, tingapong Ginoo, puri ng sabihan, kakalaksing na pa yung konsyensya mo. And in the near future, God will find you and embrace you. Uling kaluguran na ka, anak na ka ng Diyos. At tinatlong sangkan, o bakit dining babae, panintunanin ng metong akwaltang pilak, ame bating kayo. Ining kwartang pilak ay niya pining drachma. Drachma. In drachma, kitang panahon na ito, katumbas nining one day salary na ning metong mga gobra. Can you imagine? Nung magsweldo kang 500, pati nga kung tingobra mo, may wala yung 500. Naning paramdaman mo, maliswas ka. Uling mga baldugan, nung may wala yung 500, tumano pa yung pamilya mo. Kaya tangaldong ito, uling ala kayong panyaling abyas, ampong ulam. May liswas sa yung babae. It is a matter of survival. Pigagan na kanin pamilya. Nung may wala yung metong akwaltang pilak, dumanog na pating hapon, dinganak na, niya penintun ni, at niya ngikit ni, mabuhay, dahil tayo mabubuhay. At intanang panyaling ulam, at yun ang bahalan diyang anak bukas ng pamagaranda, niya makanya niya kasaya yung babae, penintune, because it is a matter of survival from hunger. Maswerte tamo, mabsita mo king lugod ng Diyos. Daranok tamo mo king lugod ng Diyos, potang may kakasala tamo. Mabibiya tamo king lugod, king pamamatawad at pakalulo ng Diyos. Nga maralas tamo sa sabyan, lugod ni nga pong Ginoo, mabiya tapa. Lugod ni nga pong Ginoo, pepatawaran ako. Lugod ni nga pong Ginoo, mabibiyata mo, mabsita mo king lugod ng Diyos. Yung kadwang sangkan o bakit pantunanin ng babae, ining kwartang pilang. Uling ining kayang headdress, asinulod na inyang kinasalya, at inyang makalawit ay pulong kwartang pilang. May ngari ka rin turban, headdress na ining babae, at din nga pulong kwartang pilak ang makalawit king kayang headdress. Simbolo na ning kayang katapatan, king lalaking kayang pekikasalan. Nung may wala yung meto, kareni nga pulong kwartang pilak, nano kaya isipa ng asawa na, pota may kipangalugod siya, king niya na asawa. It could mean kataksilan, king kayang asawa. Niya panintunanin ng babae, ining kwartang pilak, because it is a matter of life and death para kaya. Uling patsiyapig dudanin ng asawa na, ang makipaglalaki yung asawa, bumutani at kalat-karani ng dalan, bayang matiging basibas king bato. It is a matter of life and death for this woman. Panintunanin, ilinlebat ang walang pilak, uling kamatena. Nung bigdudahan ay pataksilan ng kayang asawa. Muita, buri na ngakit pasibayo ni kwaltang pilak ay ni. Uling pro-familia. Buring mikawani niya kayang asawa na. Kaluguran yung pamilya na. Buring masira ing kayang pamilya. Yan yung ingit na yung kwartang pilak, masaya yan. Uling patin yung asawa na king basibas king bato. Masaya yan. Uling may buhuya at manatili ang buo at matatag ing karelang pamilya. Sana makanin yung lugod tao king karelang pamilya. Kaya tayo pa mo rin masira ing pamilya, king ulinamo ning kataksilan.
Nya pigdulaman akit nining babae ini, kining kwaltang pilak, uling kaluguran ng pamilya. Ading katlong sangkan, o bakit penintunay ning babae, ining kwaltang pilak kami bating. Uling yang pamana ning dahi ng imana. Nung nga nitang kantang ating bukong singsing, metong yan timpukan, manakiti kang indong bibatan. In metong babaeng Israelita, potang kakasalya, ibyene ning indana, itang kayang headdress, ay tingapulong kwaltang pilak ang makalawin. O anak ko, nga nang ining kakasal na ka, pabiye mo ni ka, ining kanakong turban ay tingapulong kwaltang pilak, at tingnan po ang imako, inyang kinasal ko. Ngini ka naman yung kakasal, pamanagkeke kay ni, isunduming lahi tamo, ing kaganapan ng babae po tang may kanyanak iya, king kayang biyad na asawa, misunduming lahi keka, o ining pamanag keka. Niya pakamala na ining babae, ining kayang headdress ay ating pulong makalawit ay pulong silver coin, drachma coins, uling ining kanyang ugnayan ing kanyang lahi. Kapamilatan na niting turban with 10 coins. She can connect with her family. Pamana ng lahi, isunduming lahi. Nakalungkot po tayong may mga tao, may cut off yaking kayang pamilya. Nakalungkot po tang gilutan may pamilya mo. Makalulus ka po tang tinakas ka king bale mo, at alakang balong ulya na may bale-bale, at kikilalanan ng pamilya. Makalungkot, potang may putut tamo ugnayan, karing pengari tamo, karing kapatad tamo.